Tingchau lau, a lungge Hera lamui lei, i Hera dage keu lei. Hera du keneibe gene, peranchi lu ze. Mi ki kelak ge, desi i lu ze, namai, tingnai mipui, pakecheume sai rabe ge, peset hangge, tâtew ra, mi hangsau ze, tâtew ra gu, sambam ze, namai gu bam ge i sai ra de lei. Chiziegene i ne rang lei gum ze, tewsam geu lu ze, ring ra gu pei da, zai, hingde peibe, pampui lui ra lu, Tingwang ne pei lei ze, ningnui ngau kam du bai. Se kam da he. Na, anui chige ni tew lu, salung de bai lu, zei lu, chu lai, tâtew. Kacheube ne, anai ki hingde, sang mei sang mak ku se. Sang mak se he. Nege tewsa nggeu lu ze, pampui pui lui ze, Tingwang ne, hingde pei gaibe ze, anui kedei peirei tâtew ra hangge, pei gaibe ze, sui le ra hangge, hingde gu ka'nchibe ne ngau lu de lei. Chipau ziegene, hangkat hangkat du, i Hera kame lei di ze da. Aipau ze, practical ge mi ta ge lei seube de, i rai ze mi sa ge sa la lei. Tewbi ne lau de ze na ne, nzine gai sa da. Crorepati pe rasam sa chu heu. Ringting ge tew lu sakan lu rang si lu na ne, crore lei mi ringting a lui lu mak lei. Kagene, mi ring mi ting ge, mi hangsau ze kedeirei tâtew ra, kacheube ze, 50 crore hi lu peu ne, sam rawai dapeu gum ze, mepui ne rang ai de lei. Hesai pau mâ peria wangchang dege chai lei, kane, hingde ane mâtew che du, chai mak lei, daze, keringbe lu neime leine, Tingwang hingde pungchi lau, ze ge rang aibe ze, peki perimba, anui ne chi rabe za, I nang, heme ze pum chai de leu chu du, nang tâtew ze kedeirei ge ring bam rabe. Ziemmena ne, ningchu ngai makbe tâtew ze, kibe tâtew ra hangge, rang ai gu lei ne pui ne. Nzene, chau ne volunteer space tew mei ze dam da, anui kau nga pui du kap tew lu zai ne. Kau a peki ze he. Dai bam lei ze, chau ne mi sam ze. Kangam, anui pau kangam pe ne. Daigum ze, pa chai da da le lei a. Keke anui ne positive te ke. I ne ning ra, hekau nga du tew cha lu. Tew lu ze, dai rabe za, ya lung e la ka. Ke lam ke ne sa ra na he. Kane, a lung tu ning tu, gai tum ra na, cheu gum ze, chipau kechîng meeting gu ze sia pe ze, sau lu ze, ibe gu positive ke mei ne ning ke. Pa pum mei ze pum ma chai da kane, ai heli ki lei kacheube pelui ze, anui suage peki e tew lia lu se he. Chigum ze, positive ning lu ze, nemai, anui ringbe ze, peni ga ai makbe ge, anui ring ai ra hangge, chuna anui ki kim, kim tua de lei. Pau ziegene, heleu bu, heliu kai kesa. Pechui pechui ze kechau sing, ama ga anui ze chi mak ziegene. Heleu, kaichibe gu pelim kai set ge. Samking dui ne lai ke, le peirei langbe, chi anui chi ra hangge. Ngkai kesa ke lam, kaichibe gu pe ne, ri gu ga mai le chi da. Chige pe peirei le, pe peirei langbe gu, peria ge ngkau roi se, nangnui ne kiap kai ze. Kai mi e, tu mai gu e. Pera bam pau wang am thau. I nei lei, me leine, Tingwang ba lei ge wangkam de lau, kacheu lei. Chi de bai. Kate lei da. I nei lei, me leine, Tingwang ba ge wang. I nei lei, me leine, Tingwang ba kang ge wang de lau, kacheu lei. Nanui mi hang chi ze, tâtewbe leine ne, Tingwang ba kang mak lei nui. Anui ne chi ra hangge. Tingwang ba kang ge wang ga che ba, ziemmena sie ge lungwang ra. Ziemmena ne, Tingwang ne hingde, ziemmena sie kibe, keteibe ba kang ge, hingde sie ge lung ra hangge, rang aibe du rang ku lei. Hezau sang lu ze, mene lu ze na du nru ro ra, chi, hingde me hingde mak se. Hingde mak heu. Ina mi ze ne le dam da. Mâ gap ro ra. Chi Tingwang gu ba de mi ba de mak se. Tingwang ba de mi ba de mak se. Ba de mak heu. Daga, kesiabe leine za, Satan gu ba de gu. Chi ga heu. Zene, kibe leine ze, Tingwang gu ba de ge, wang ga gu lei. Tingwang Tingwang a bisia ba lu nei kau mak ka sui. Dagane pui ne rai na.